loron Diego malu karena yang kenal itu flight training television Timor Mutu kalau hau no vai magno levena dauni iona aeroporto internasional presidente Nicolau Lobato Comoro atu informata bo cira kata daune a presença do Crús Joven Internacional nian iona aeroporto internasional presidente Nicolau Lobato Comoro dili no Sarani sira inclui a parte de comissão organizadora no nosso protocolo sira prepara ela hodi atu simu a itania Crús Joven Internacional ne daune ya aeroporto nian na kono ko Sarani sira ni meu sira tais o vestuário nessa tais no balo tais caos leve ho por muti leve maka break in aeroporto nian hodi he presença husi Italia Crús Joven Internacional ne tamane daune ni Crús Joven Internacional ko nai ko avião marca aerodili leve maka to ia tukuruani tamane te bocila tatene klian tem informação claro me te acompanha muito ia Airport Internasional Presidente Nicolau Lobato. Dia malu karena yang canal YouTube live stream televisão pós ele numa situação atual e aeroporto internacional Nicolau Lobato Comoro dili foi de avião aerodili tu ia tu kurua media ne não dará uma parte desse protocolo no nosso comissão organizadora sira prepara ela ia VIP nian hodi heng no simu direta internet Crús Joven Internacional na be maka iona itinerai do bindani
Ele não parte desse protocolo, não faz parte de segurança, inclui parte da igreja, Sira, mas marca a presença e a sala VIP, né? Nebe marca Rodi Rei, aí tem a Crús Joven Internacional, né? Na Cleotan, tamu nama ia sala VIP, né? No duração ia sala VIP durante 30 minutos, se larang Rodi Rei no halau cerimoni balum ia sala VIP, né? Transporte neve si tula a Italia Crús Joven Internacional makina ne neve parte usi a CNGT usi Komisaun Nasional Juventude Católica Timor-Leste prepara tulan direita Italia Crús Joven Internacional di Orsida halau kambuyu iha Aeroporto Internasional Presidente Nicolau Lobato bato iha katedralnya. Ila nama kia situação iha Aeroporto Internasional Nicolau Lobato Komoro Divina. Ima. Dia kemalu selama informasi tanda di Jawa Barat kata kita ni Crús Joven Internacional mai ya itna raido benane ne bema ko avião aerodili com
Ya kemal keren naik kanal YouTube live streaming dan maka ini masih bersama kali aeroporto internasional presidente ya buat Komoro ya dan maka parte si Sarani sira nebe concentra pode rei presença husi itu ne Crús Joven Internacional yang itu maka parte si Sarani sira nebe maya kumula moto kia part ini dan ya aeroportonya dan yang makanya Sarani sira cek Thanks. Chegada da Cruz Internacional e ícone de Maria Salus Populi Romani, os delegados coreanos ao Aeroporto Internacional Presidente Nicolau Lobato Dili. Bem-vindo, Maitahoto, e a patinane, por simu Cruz Internacional, nebe mai visita e Crús Joven Timor-Leste. dia kemarin sudah datang me karena Crús Joven tu não se avião aerodili mau datang me tamu na ia pakai VIP nya salah VIP nya di ceremonia taratai semua ceremonia pola ba o presidente THS-THM, no coordenador geral, equipe nacional. Respeito para o reverendo padres, no reverenda madres. Respeito para a senhorita Cira e respeito para os peregrinos, no Sarani e THS-THM. hamutuk remídia da Silva, no Ribeiro, Jason Dinasi, Saira, Master of Ceremony, Yamalai, Manik Gene. Kita mengagradecer banyak sahabat dipahami tertentu hariku kalau dari sebenarnya. Firmani akan melaksanakan selesai sekuensia programa pada tahun ini. Primeiro, chegada da Cruz Internacional e ícone de Maria Salus Populi Romani, com os delegados coreanos
Agora, Crús Internacional, o presidente Nicolau Lobatu Segundo, sua eminência, a Companhia Municipal de Indra, muito equipa técnica, se estava na sala de monta Crús Joven Internacional. O governo Crús Internacional deve acompanhar o governo da Maria Estados Unidos, hamutuk delegados coreanos SIGA. A apresentação Crús Internacional no Ona Maria Timor. Simu, seja bem-vindo ao Crús Internacional e Ona Maria, delegado SIGA, THS. Sexto, simu Crús Internacional no Ona Maria Cultura Timoriana. Sétimo, Crús Internacional, hamutuk e a komisaun para Ona. No THS-THM, a komisaun Crús Internacional Kursi Aeroporto para a independência federal dele. Tema de sequência deve ser atribuído ao governo de Crús Internacional, a uma delegada de Aeroporto, Comissão de Fazenda, a Turquia, que também precisa de Monta Cruz, apoio a Monta Cruz, a Fazenda de Cruz Aeroporto. Kita ulangi bahasa yang panas. Oke, hari ini kita sekarang sisi sama ini video. Ya, Sarani berbicara, perspektif dari Crús Internacional lima kapagundang yung sala deti, berisi monta si patente sila. Antara alu paling bersama orang Crús Internacional lebar itu suri Crús Internacional dengan komisaun yang ada di Timor-Leste. Dia organização que conhecemos Crús Joven Internacional. Crús Joven Internacional no evento Kahanan Maria Estados Unidos yang akan simbol importante dalam mundial juventude. Crús Internacional como presença municipal João Paulo II. E até 1984, enquanto Ibrahim Pedro Maria Estados Unidos apresenta a Argentina 2013. Susi Amorata Lebanesa. Também orgulho deles, a madrinha que Rena Timor, Rena Visitação, o Crús Internacional, no Itorna, no evento Crús Joven Internacional. E como que você Lalu Indonesia kalau naik bersama pada Crús Internacional Manusia Ona Maria selalu sepuluh di rumah. Kita ada diskusi bersama pada jadi untuk kebiasaan dengan Crús Internacional Ona Maria. Então, nós temos que ter ligada, a Crús Internacional, visita e catalogia, pela primeira vez. Ele seguro. A Crús Joven Internacional, visita a República Timor-Leste em 2008. Ele essa questão que está boa dia. Para Timor, para a Isabela Reta, não conseguir ainda, por ele sido Crús Joven Internacional, que ele tinha Joven Timor-Leste. Proses teknologi Indonesia. Jadi sebelum mai Sarani mau bela di Timor. Tapi di Barat, kira-kira kemudian, mungkin apa
kita barat ada sisi kita sama orang ini kini jadinya orang kita berbeda kita simu sama Crús Internacional nasi. So bila divisionnya sendiri untuk kalau mau makanya dari kegiatan Crús Internacional. Dia berjasa. Kalau sendiri pun berjasa, kemudian dia masuk di pasal ini. Pasal ini berlangsung di masyarakat Indonesia. Jadi saya buat kata dengan untuk kita bisa bersama dari Papa Francisco. Kalau tidak jadi kita bisa musik Crús Internacional. Tapi apa banyak dalam video itu dari seluruh jadi yang tahu program masyarakat. Jadi kita bisa Katolik kita mempelajari Joven Internacional Crús Joven. Terus ini yang berbeda. Apa sini besok terus ngomongin dari main dari simu ini Crús Internacional kadang selesai dari saya mesti salah beti. Mungkin kita ngomong saja untuk entusiasme masuk terus presensa Crús Internacional ini. Jadi karena musik Crús Internacional ini Ibu selesai progresi secara pemikiran Itu warga negara saya. Oh, sebuah. Dia ko malu karena kanal YouTube live streaming ita hinta minuto balo Crús Joven Internacional si sama hidio no ita se acompanha fali etapa turma husi hau no vai magum se filha riqueza do espírito de João Timor-Leste. Mas